te lo digo de corazón, eres sendo pendejo. Sombra, eres otro pendejo más. Está en Puerto Rico, ¿qué hiciste? Sombra, está en Puerto Rico, ¿qué hiciste? Chimi preso y ese corillo es nada. Genuino, es la parte, está yendo con una gente de Juana Matos, por lo que hemos visto, con gente que era de Pacho, que en paz descanse, con gente del combo de Hansel. Entonces, el que quiera tener un problema con novio en Puerto Rico, tendría un problema también con ese combo. De manera... Tiene que pasar por ahí, tiene que pasar por ahí.